Bulmaa iş Gagauziyada taa zor olêr, ama en zor insannara, kim pensiyaya yakın. Bakmayarak ona, ani bölä insannarda var kvalifikaţiya hem becermeklär, onnarı işä almêêrlar, nışannêêr işverän bakanın başın işini götürän İrina Kara. Onnarın haberlerinä görä, herbir üçüncü iş aaranı 50 yaşından 63 yaşınadan. Bu 27 proţent danışannarın bütün sayısından. Yaraştırmak için, 58 proţent o insannar 30 yaşından 49 yaşınadan, 15 proţent tä o gençlär 16 yaşından 29 yaşınadan. Если работодатель берёт, устраивает на работу себе лицо старше 50 лет, Eer iş vericisi alarsaydı işä insanı 50 yaşından taa büük, angısı agentstvoda sayıda bulunêr, ozaman devlet verer ona subsidiya 80 proţent ödek parasından, angısı belli individual annaşmakta. 6 ayın süresindä iş vericisi ödeyecek kazanç parayı devlet programasının yardımınnan 80 proţent sayıdan. Фактически, как бы, выплачивать зарплату человеку с нашей помощью 80% от суммы. Bu devlet programasının yardımınnan Korumak agentstvosunun başı Georgiy Vlah şansora aldı işä yakın 20 kişi, kim 50 yaşından taa büük. Da o söleer, ani bu mehanizm halizdän işleer. Мы пользуемся этим законом с 2020 года. Значит, всего трудоустроили. Biz bu kanunu 2020-nci yıldan beeri kullanêrız. Da 5 yılın içindä yakın 16 kişiyi işä aldık Komratta, iki kişiyi Çadırda hem iki kişiyi Tarakliyada. Biz iş annaşmasını hazırlêêrız, ani işä bir yılına alêrız. Берём на работу не менее чем на один год. Yılın çeketmesindän Gagauziya işverän bakannıına danıştı 1600 kişi. Onnardan sade 40 proţent işsiz ofiţial statusunu kabletti. Kalannar kendileri iş arêêrlar ya da isteerlär iş erini diiştirmää. İrina Karanın laflarına görä, vakansiya listesindä 593 iş eri var. На данный момент у нас в агентстве осталось 167 вакансий. 70 вакансий по Комратскому району, 70 вакансий по Чадыру. Şindiki vakıt bizdä agentstvoda kaldı 167 vakansiya, 70 Komrat dolayında, 70 vakansiya Çadır dolayında hem 20 Valkaneş dolayında. Da bu işçi vakansiyalar. Maasuz uzmannar için taa az vakansiya var, da taa sık sayıcıları aarêêrlar. Для специалистов, то есть лиц со средним специальным, высшим образованием, вакансий меньше поступает у нас. И в основном ищут бухгалтеров. Taa sorumnu işçi zanaatlar, aarêêrlar satıcıları, kassirleri hem işçileri. В Вулканешском районе, так как там строится линия электропередач и другие инфраструктурные объекты, то там востребованы водители. Valkaneş dolayında lääzım, neçinki orada elektrik telleri yapêrlar da orayı lääzım şoferlar türlü kategoriyalarda, yol infrastruktura işçileri, ama pek sorumnu aşçı zanaatı. Сейчас повара, если кто-то будет слушать или смотреть эту передачу, то повара сейчас на летний сезон очень востребованная профессия. Sezon vakıdında peydalanêrlar eni kolaylıklar işverän bakannıında, nasaat ederlär taa aktiv kullanmaa yardımnamak ölçüleri hem dä iş aramaa kendinä.